Hoki mai anō ki te karere, i tuarua a Ngāti Rangiwewehi i Te Matatini o Te Kāhui Maunga i tēnei tau. I tuarua hoki rātou i Taranaki i te tau 1994, engari e rua tau i muri iho i te tau 1996 ka toa whakaihuwaka rātou i roto o Rotorua. I mau ake i ō tātou hoa o te rōpū o Aukaha, te kapa haka o Ngāti Rangiwewehi e pōhiritia ana ki runga i te marae o Tarimano i Awahou, Rotorua, i tā rātou hokinga atu i Te Matatini o Te Kāhui Maunga 2025. Tuarua, Ngāti Rangiwewehi. Kua hoki mai te kapa toa whakaihuwaka tuarua o Te Matatini, arā a Ngāti Rangiwewehi, ki te māpuna o Te Aroha, ki Te Awahou. Tata hoki ki Pōneke. Mihi atu ki a koe Daryl. Ia pothole, ia pothole. Ah, i kimihia koe. I haere rangiwewehi atu ne. Ana, hoki āhua toa mai. Tuarua, pai te tuarua, ēnei. Tino hurō mātou i te ronga rangona atu, ā, kua riro i tērā tūranga. Ā, ka hoki ōku mahara ki te wā o taku ohiohitanga. Ka rongo mātou ka tuarua, ā, ka tangi. Engari kua huri te ao. E maumahara ana a Murray Bidois ki te reanga o ōna pakeke. Kare mātou i hiahia ki te whai gimmick ne, hiahia kia mahi ko ngā mahi o Tarimano. Ana, ko te wiri, ko te pukana, ko te takahi, ko te waiata reka, ko te piu i te rākau, ko te piu i te poi. Kua hoki mai ai ki Tarimano Marae, ki mua i te whare o Tawakeheimoa. Nā reira, kua tau ngā piropiro, engari i tino ātaahua tā tātou kaupapa, e mihi ana ki Te Kāhui Maunga, Ā, e whakahīhī pai ana i te mea kua eke a Te Arawa ki, ki ngā tūranga e rua. Kei roto i te toto o Kahurangi Moon te ira haka nō tuawhakarere, he mea i waiho e tōna māmā me ōna tūpuna. Ko te kaupapa matua o tā mātou tū i tēnei tau, ko, ko tēnei mea ko te oranga. Engari, i roto i tēnei wiki tonu i puta ko tētahi wairua anō, ana, um, ko te whakapono tētahi mea nui, whakapono ki a mātou anō, uh, ki ō mātou pukenga, ki ō mātou uh, kaupapa. i te tuatahi. I te tau 94 ka tuarua a Ngāti Rangiwewehi ki te whakataetae kapa haka ā-motu i tū ki Te Hāwera i Taranaki. Kua nui ngā tangihanga, ngā mate i waenganui i a mātou, i a tātou katoa. Nā reira i hihia kia kawea atu tētahi kaupapa ora, yeah, ki roto i te kāhui maunga, nā reira, i ātaahua. Ka nui te hari te koa te ngākau, ā, kia tae atu ki tēnei taumata, kia hoki anō ki tēnei taumata, ā, ka roa pea mātou e ngaro ana ki tērā taumata. Tino harikoa, Ā, e harikoa ana, ā, i, ā, kua piki a Ngāti Rangiwewehi, ā, i eke mātou ki te Mātangirua i tērā atu whakataetae i Tāmaki, ana, i, i, ā, i hurō mātou i tērā, engari kua kake anō, he tohu pai tērā ki a mātou. Ka mutu, hei te 23 o tēnei marama, ka whakakotahi anō ai te kapa haka ki Te Ahurei o Te Arawa ki te mihi ki ngā kōeke me te iwi whānui kāore i tae atu ki Te Kāhui Maunga.